In Mount Vernon I gúnaí an chláir atá an tachtain seo. I dteach atá nochta gnéithe fíor spéisiúla go háirithe faoi héal Lady Augusta Gregory. Sa a bhór nia Lady Gregory Sir Hugh Lane bás, bhrun sé bailúcháin úntaach den nua a líon hasanna. Bhí Lady Gregory tar éis impí ar a 8 a harú a ríis. Agus bhí ráf lí go raibh nóta breise códasíl cuta leisige, ach an aib ná nach raibh éine cinnte faoi. Huckrig glú chara Gregory, W.B. Yeats, gnú sádach sé a chumas asar liachta chun an aib a réitach, agus chuig díreach go Mount Vernon ar an moran. Thug an scoláide Alison ní thuirche go caisleán dún réire mé I gcín mhara, áit a bhfuil cuacht na spride le brath fós. Tá an saoire sin anna cosúla. As Abraham faoin sim seo bhí ag Yeats in séances agus asar líocht. Nuair a bhí sé óg bhí anna spéisiagus na sióga, agus bhrá sé go raibh sort cuacht os nádúthair ar fáil I chulahat, so ní flear go ceap sé go raibh art mar se lán dá sprid agus taobh sí. Ceap sé go raibh na daoine fós ann ar bhealach, sort neamh cóis an dain a bhí ann, agus go bhfuil sé ann le tapáil asach ar sin. Trí dríocht, trí just go náhanna a dhéanamh. Ceap Yeats go raibh ar an arbheón a álarás, arbheón Celtic, arbheón Gaelach a álarás, onas go méin an ann, an tír a álarás onas asnaí. Agus can bhí Lady Gregory a denmhéireacht an rud céanna dhéanamh leis an sim. Bhí Yeats ag súil go bheitach sé dul I gcóirla le neacha neamh héalta, chun tachta réiteach ar an gceist bhí 8 Hugh Lane. But Mount Vernon an áit cuí le na lehéide dhéanamh. So cén ólas tá gutsa faoi Mount Vernon? Well, tá agan gur thuí Yeats ann thart ar 1950, tar éis báis Hugh Lane. Bhí Yeats ag géirí aimsiú an dhearna sé uacht eile. Bhí sé chun taobhse chun dul atangháil le taobhse Hugh Lane. Gus ceap sé go raibh a spirit fósán ó gur cá sé a chuid ama ann. Dír Yeats cabhair ó dhaoine eile a raibh tuiscinteacha ar nasar líocht, a leán Alex Shepler ina measc. Bhí cúpla séansacha le chéile I Mount Vernon a ggéar a cóirla ó na réimsí neamh héalta faoi Hugh Lane agus an códasíl a chuir sé lena 8. O sages standing in God's holy fire, as in the gold mosaic of a wall. Come from the holy fire, burn in the gyre, and be the singing masters of my soul. Fádas bhí Yeats ag denmhéireacht dul I deangamháil le taobhse Lane, bhí deacreachtaí